Natukene tuulekaine peale, mul ei ole mikrit täna kaasas siin rallipargis. Aga parki pannakse üles, siin Toksporti autot seisavad, et neil on autosi palju. Siin on järjest reas. Greensmith, Anderson, Pulaccio, Valeio, Sami Pajari, Melkonen. Pulaccio on siin kaks autot, üks on vist testiauto, teine on sõitmisauto ja Oliver Solbergi auto. Vau! Wow. Uus kooda on ilus küll. Siin on nüüd Hyundai R5-ed. Teemu Sunninen, Mikko Markula. Ja nii näed. Teemul on vildist asi kaasa võetud pandud, et kavatseb kuskil magama hakata. Madrats kaasas nagu. Aga siin käib ka, ilmus töö tegemine juba. Teemu autol enne olid transporti väljad olnud, et siis oli väga naljakas vaadata, nagu rehvide peal oleks. M-spordi pesa ka siin. Hyundai boksside vastas. Aga ka autosid veel ei ole, et telgid on püsti pandud. Neil olid juba eile telgid püsti. Toyota kaasu ka. Samamoodi ei tea, autod on peidus veel. Autosid välja ei ole toodud. Aga ka alles toimetavad. Niimoodi. Meie pesa on siin. Meil on hea, me oleme hallis sees, et siis ei paista päike läbi vähe. Ei ole nii palav. Täna pakkab, et läheb palavaks. Vaid niimoodi. Nii käib. Kui kellegi küsimus, kummal pool on inglise meestel rool, siis siin on vastus. Võt just meie kõige poole peal. Euroopa variant. Ma ei tea, on näha rool või ei ole. Rool on täitsa olemas. No, niimoodi, Pirelli mehed on ka nädalavahetuseks valmis, tundub niimoodi. Lai tööpõld on ees neil. Vaid niimoodi. Siin on, ilmselt on see Oti auto, siin on tolmu sees, numbrit pole näha, aga ma arvan, et nii on Oti auto. Nii et vahet ei ole, selles mõttes on vaadake. Reklaamplakat on suur, M-spordi Fordiga. See tähendab seda, et M-sport on kõige kõvem. Firma tead. Vaid niimoodi on. Õige valik on tehtud plakatil, ei pea olema siin Hyundai või Toyota või märk. No võt niimoodi, selline tänane päev oli, et tahaks nagu pilti asju enda jaoks kaua aega hoida, et teiega jagada just oma rõõmu ja värki. Et ma panen need pildid praegu süüdas nagu slaidsõusse, et siis saad näha seda, mida ma täna esmaspäeval siis seal rallipargist nägin. Et täna kõik panevad seal oma laagrid püsti, kõigil on tõeline. Kõigil oma muusika mängib seal ja lahe on. Õhkond on igates vägev. Et homme ma lähen ka, ma lähen homme kuskil lõunapaiku. Lähen sinna kohale, et vaatan, kuidas arengutega on. Kas on minu tähtsaid juhtnööre vaja kellegi või midagi sellist, et aga noh, ütleme niimoodi, et ikka päris töine on. Mis üldse kokku ma teen, et niimoodi siis, et praegu ma katsun päeva kaupa panna niimoodi, et vaatan seda, kui palju seda aega on, kui palju jõuab.
piltidest panengi slaidi programmi kokku ja muusika taustaks ja niisama panengi ülesse. No ütleme nii nagu praegu on pandud, siis täna, mis ma mõned väiksed klipid tegin, need panengi järjekorras, ma midagi seal ringi ei töötanud, täpselt nii nagu nad tehtud said niimoodi plõk järgi mööda ja ei mingit efekti, mitte midagi, rasta tuleb. Ja mõtlen, et pärast kui ralli läbi saab, siis ma mõtlesin, et ma teen sellise slideshow programmi ühe, et kus ongi niimoodi, et absoluutselt kõik pildid, mis seoses selle reisiga siis tuli, sai tehtud. Et kõik ma vaatan, kus ma olen alates, kas juba sellest, kuidas ma tee peal matkasin, alates Eestist, kas sealt maalt, aga no põhimõtteliselt kõik pildid panen ühte kokku ja ilmselt sinna peale siis lobisingi, nii nagu praegu. Lobisin, räägin oma mulleid ja värki, et seda, mis seda... Nii, amatööri nägu ikka vaadatud ja see amatööri on juba kõiki näost ära tüüdanud, et on jama. Aga ma ei tea, amatööri peab ennast ikka tõsiselt ette võtma. Just nagu ei ole üldse midagi hullu, aga amatöör läheb niimoodi ähmi täis, et lihtsalt mingi momentil täpselt, no nii kui Georgiga, Georg Linnamäega intervjuud teha. Kuri vain küll, meil nii hea jutt oli suht kui pikalt saime räägitud ja siuke tore oli. Ja, aga amatöör seal sätis, vaatas, et mikril korras oleks ja kõik ja ütles veel, et Georgil, et kuule, mine nüüd taha poole värk, et vaataks, et ilusti kaadusse jääb ja siis panin jooksuga tema juurde rääkima ja unustasin aparaadil plõks sinna peale vajutamata. No. Ja tagasi tulin, ma olin meeleheitel. Gregoriga oli üks, Paideral oli sama teema, ja siis mul oli teie kaameramees. Tema ei saanud aru, et aparaat on nii tundlik, et natuke õrnemalt vastu, et samamoodi. Hakkasin mina Gregoriga rääkima, siis ta pani kaamera kinni, et see teekond, kui ma sinna bussi juurde läksin, kus Gregor istus, see aeg ta filmis, aga siis kui Gregoriga rääkin, siis pani kaamera kinni. Aga siis õnneks läks ka hästi, et siis Gregor võttis mind uuesti jutule ja rääkisin uuesti kiiruga ära, aga uskuge, meestel aega ei ole, et seal näiteks Linnamäel samamoodi, et ühest küljest just nagu vaatajaks, et ta sõidab ära, tuleb ära, et siis nagu midagi tegema ei peakski, aga number üks ta tuleb, siis ta räägib seal inseneriga, räägib siis nad peavad seal nõu, mis teha, siis mehaanikud hakkavad muidugi kohe seal auto küljes kõike lahti, nii et ma ei tea, Linnamäe autol käis tagatihver käis teisel päeval, esimesel päeval ma ei vaadanud, ei pannud tähele nagu ei pöörnud tähelepanu selle, aga teisel testi päeval käis Linnamäel tagasild põhimõtteliselt alt ära, siis need vahetsed tihvrid, käis alt ära, ma arvan, mingi 5 korda vist vähemalt. Ja siis ma kuulsin, kui nad arutasid seal, ma ütlen, aga mina seda asja ei jaga, aga nad on ikka Red Grey tiimis seal, nad on ikka sellised spetsialistid, nad ikka teavad seda asja vingelt, rääkisid seal mingid numbrid, et kas see on siuke variant ja siuke variant ja siis selline variant ja et kuidas, mis see siis teeb ja et ühel juhul muudab sõitu, seda pidi nagu okeiks, teisi pidi jällegi mingis mõttes jälle kehvemaks ja siis ongi see, et vaata, millised need teed on, et võibolla auto saab siuke, et mingi katse peal on see auto jube hea on ja jube hea mõnus on ja siis kui mingi teise iseloomuga katse, vaat siis ei toimi, aga nagu reedel nad lähevad praegu sõitma, reedel servist ei ole on ja katsed on erinevad ja kujuta nüüd sa pilti, eks ju, sa oled hommikul välja, seda siin nagu pandud on, vahetades midagi enam ei ole, et lähed esimesel katsel jumalast hea näiteks, teisel katsel lähed on jumalast jama, eks siis tee iseloomud on nii palju erinevad. Aga see, kuidas nad arutasid seal ja värki, no ma ütlen, nad on ikka nii professionaalsed, ikka, ma ütlesin, noh, ei olnud, nad ei pidanud aja peale tegema, aga ma seal nagu järsku tabasin ära õhtul, kui seal jälle hakkasid tihvrit vahetama, et, siis ma vaatasin lihtsalt kelle, et nad hakkasid vahetama, et ma nagu stopperit ei pannud käima. Ja kiiresti ei teinud, rahulikult tegid seal, aga lõppkokkuvõttes oli niimoodi, et 20 minutit
oli see aeg sedasi, et kui hakati võtma, et rattad altele välgiki, kis mis see tagaosa laiali. Ja siis kui uuesti koos oli, siis oli 20 minti mööda läinud. Täitsa mega metsikan. Ja. Nii et ma ei kujuta ette, kui nad nüüd niimoodi, et oleks vaja teha sedasi, et nagu kiiresti võtta, siis kui hoolduspaus on, siis on seal 30 minutit või 45 minutit on see selvise aeg on ja pead mingid ime asju jõudma teha. Ja võtta, siis mehed panevad kindlasti seal täielikult metsiku kiirusega kohe, siis ma usun, et eks nad vahetavad mingisuguse 10 minutiga vast ära, ma arvan. Ma arvan vähemalt niimoodi, sest seal praegu nad tegid nagu hästi rahulikult võtsid. Aga jah, näha oli, poisid oli ikka päris läbi seal, et mõtled küll niimoodi, et mul just see tegi nalja, et kuri vain küll nad lähevad, sõidavad seda katset, et oli katse ühele poole vist 3,8, teisele tagasi tuli ka 3,8 kilti, no iseenesest ei ole midagi, natuke 7 kilti kokku, et mõnikord sõitsid niimoodi, et käis tegend ühe raksu ära, mõnikord käis niimoodi, et pani nagu sinna, tegi kaks korda järjest ära ja siis tuli tagasi on ja nii, no ütleme 7, sõitis 15 kilti just nagu ära, tulevad tagasi on ja siis ja kaartilugeja on enam vähem niimoodi okei, ei ole midagi näha, aga sõita tuleb, sõita on selline tunne, nagu see oleks jooksmas käinud kuskil, igi mullid otsas, näos kõik õhetavad, näos punased niimoodi, et siis Gregori käest küsisin ka, kuule, et teil rooli võimi on, et mis te, kas te nii kõvasti peate vehke, mis värk on, et värked ütlesid, ei, et see rooli võim on, see on üks asi, aga vehke päris kõvasti, et sellepärast tulebki jõus, on ka trenni jõud, et jah, et kui olete näinud, kõik need teevad seda, siis sellised nagu rooli keeramise harjutusi ja see on päris karm. Aga okei, vaadake nüüd see pildid siin lõpuni ära, mis siin pildid on ja need ei ole enam palju jäänud, et mingi kaks minutit, kolm minutit veel jooksevad pildid, panen sinna muusika taustaks mängima ja nii ongi. Aga okei, tšau, pleu ja ma loodan, et homme teisipäeval, kui ma homme seal rallipargis olen, siis ma käin ka ringi, uudistan seal, vaatan, mis saab. Siis ma panen ka õhtul, kui muud midagi ei ole panna, siis ma panen ainult pildid üles. Et ma katsun kohe päeva jooksul niimoodi, kui ma filmingi midagi ja räägin, siis niimoodi, et mul ei oleks vaja lõigata midagi, et siis on nagu saab lihtsamini ja kiiremini hakkama. Aga okei, ilusat rallinädalat teile siis kõigile. Tšau, tšau!